ho capito, però è stato bravo a ritornare. No, ma hanno forzato. Non è che ci sia proprio. Dove si va? Stiamo qua così, sì. Meglio dei pantani qua.